Charlitang Rovelson Ronghang aphan apran karmut abangphu Bokakhat Police arideng kachingnangpon. Nong 26 Duarbagori constituency keparlo Kakojan ahavar Karlitang Rovelson Ronghang aphan amethang agari along apran karmutdet pen ajok Bokakhat Police atum kiri kakurup dode sangsepin pen ajok inut abangphu Dulop Deka pu aphan hondeponsi nep ingnangpon longlo. Non amat Bokakhat Judicial Court alongsi Dulop Deka aphan arjuponbomlang. Kedamtang arni niphai 24 ajo apor amethang agari along Karlitang Rovelson Ronghang aphan apran armutdet pen Assam Police mate Bokakhat Police atum dode sangse pen kiri kakurup pen ajok pini niphai 30 arni an sai klemrappet ajirpo Dulop Deka pu abangphu aphan hondeponsi Bokakhat Police atum cheparidengpon longlo. Bangso along non amat Bokakhat Judicial Court along ansi ahok alamthe kapachiniji aphan ponlo. Arong lake Koilaghat, Nagaon District pusi pangthekpon longlo. Karlitang Rovelson Ronghang aphan apran karmut bang ko-an done labangke non amat klardak alamthe longponpelang. Dulop Deka aphan Bokakhat Police atum pen arjuponbomlang. Tarapung pen Joysing Teron, News Fast Karbi Anglong. কোন গাড়ী? কি নাম? কি নাম? কি নাম আছে? কি নাম দাদা? কি নাম? কি নাম? কি নাম? কি নাম আছে? কি নাম? কি নাম? কি নাম আপোনাৰ? নামটো? নামটো কৈ দিয়াচোন। কি নাম? কি নাম আছে? হা? কি নাম? কি নাম? কি নাম? Ahoi tame ASDC kachesongsi thangthiplo Jotson Bey. Non kevangji MP kele kapadopon along ASDC asong pen ex CEM Jotson Bey aphansi MP anghoi ingvaipon. Laso ateng pen non nangkeleji MP kele along ASDC asong ansose kapangtangpon thuji lapen kele kachedandunji alamthe pherangke athengno pen lamthe chepaklangpon. Hamren pen Mohen Rongpi, News Fast Karbi Anglong. Isi abang theklonglo klarlo. Itum chesong chesong chesonglo amatsi MOU chetoklo. Amat kachetok tekang atum abang pachokchedet. Signatory atum. Pen neli ke Delhi adunde. Halaso neli ta EM. Khoros chelong thek Delhi kedam aphan ke. A Delhi ta dun thekji. Pen dun abang dopik. Seta MOU nening dokde amatsi la-anvet kechokche pu alam pensi jakong dolo dak, jahak jakong ave pu alam ta neli pupe seta kehang kehemprek apotsi MOU chetok chot abang ke nening nanghe. Hala isi alam pensi neli ke Delhi ta dunde. Pen non para abang ke neli pulo case an ke pijulap nangji. Isi kechesong angdeng kijutlo. Apotsi pirthe aron do, amnesty. Amnesty. Halaso aron dolo. Kachesong asong atum aphan lo chetoklo pulote case asomar asomar an ke pijut-et titi. Lasi halaso alamsi, halaso ta neli pulo, halaso abang ke itum hang. Seta nangkejapon a-leader kethe atum abang, kopi tong kachini dam mane, pi tong matha dam mane, surrender depin pensi netum ke itum lo chetok nangji pusi nangthan. Lapen Jayanta Rongpi kehai amatsi, mei meeting along ningjelo, itum ke la surrender depin pensi lo chetoklo. Te kopilo surrender de abang ke? Alangli kipu abang ke bang hile ot, hile chodai et pensi bang lo chetok nang. Seta itum abang ke case ta pijutjedetlo. Surrender de pusi case ta pijutjedetlo. Puta. Amnesty ta hanghedetlo. Lasi halaso angdeng abang rat ta chini, ba chini atum ta dolang mene amnesty pu ta chini atum doji. Hala kareng lok alam apot, Karbi alam pen pulote case pijut-et nangji aron do. Halaso aron ta itum dengdedet. Anpar abang non nelitum pangcheng thulo abang o-etlo. Non nelitum a-group solo, chesongbomlo. Pen ahut pen ahut abang ke J I Kathar atum, kadokave atum nangningje do abang ke ASDC ke jutkoklo tangho, ASDC ke NGO chotlo tangho, pu bonseta nelitum chesongbomsi, chesongbom pensi pini abang ke PGR ahut, ahut do kachesong, ahut do. Non PGR ta people of kroi nangkok government atum. Dak ta thurpaklo, chichok chitheng ta dolo, suluk sodak dolo. Seta India a Supreme Court pensi, Bharat adet court akethenei pensi pudetlo, halahai adim pen eviction et nangji monit atum aphan. Lasi laso ahutsi ADC KSA ta arlendunsi chesongdunlo lapen pini abangke Supreme Court alam pen pupu pachetonsi dak mane PGR VGR along, forest along pen kadokave along pen ta hadak kedo atum aphan phlung et nangpo. Si kedamtang Chief Minister ta laso alam kroi. Anpar abangke Hemprek, Hemprek pulote Hemprek abangke dak ke nangchingki nangji. Nelitum keningje dam lahelo. Ningkan phokep throkkep a issue lo, aban lo, lapen nangtum BJP atum masi ha Rajnath Singh pen chenglok dak non a Chief Minister kehai pen anut anut atum la netum power vanglote Hemprek nangkempipo pusi nangtum keningje apotsi non abangke pi-unji ma, pi-un-e ma, pi apotsi pipedet ma, lapen ningkan laso kachingvai aphan meeting nang nangji. La nelitum ahin pen Chief Minister along ke demand dam alam lo, kehang dam alam lo. Pi-un pi-un-e pu ta hingno chok chokche pu seta meeting nanghang ra nangtum ta ha ko-an ma arleng kethe nangchingrum nangchingrum non, netum ta vangpo. Hala dak le chepekeng nang. Hemprek alar, Autonomous State alar ke alangli kipu abangke Union Territory ta chok ke pu ta nangpudu. Ta netum ta pulo to Union Territory ta me ta chingki ke ta ko pusi chokpo. Ase nangchingkipo, pu anang deng abang si non abang kelelo. Mo election det ta nanghangpo pu. Angdeng an abang si, mane non ke laso angdeng abang kele. MP election haidet pulote klem unpikpo. Alamthe ke non amat MP avepin seta netum andolon klembom. Kachesongbom, kachesong api aphanlo lake ahoi Meghalaya aphan abang pondetji pu seta netum si khangthiplo. Ponlongle dak Congress atum ta ningjeje, APHLC ningjeje, kaprek kaprek asong atum ta ningjeje. Seta nelitum abangke ASDC lapen jirpo atum KSA atum do, Karbi Student Association lapen Karbi Nimso Chingthur Asong. Lason thom kecherapsi Meghalaya aphan 1500 square kilometer, chiri lakh 12 alongle Meghalaya aphan pidetji pu alamthe pen ta batai batai si Chief Minister aphan chetonglo. Lapen laso alongle kepilongle, kipiji kalilo, dak ke kachingthur akam si klem nangji. Hala pen chengloksi non kado rat atum ta chinilo, la kedamtang ningkan throkkep ningje haihe alam. Pa party ningje haihe. PGR, VGR pen ha kadokave atum aphan dak pen, refugee atum aphan pen, ladak, dak pen toi nangji pu abang, lata, dak ta ningje haihe si netum si ningjelo. Lasi dak thihek pen abangke Parliament along lele dunrok pulote halabangso alam ke Parliament along kaningje nangji alam. Neli le dunrok pulote hadak abangke neli arni seta pulo. Laso alam abangke hadak par-om luk pensi bang, mane nang expel set pu seta hadak kaningjedun nangpo. Te lahai ke Parliament Assembly along kaningjedunvek nangji alam seta non ilitum a MLA atum, non pu kali aphrang MLA atum ta, kedamtang ningkan throkkep MLA atum ta, MP atum ta, laso alam abangke ningje dam haihedet. Pen laso border alam abangke, ba PGR, VGR alam abangke, akimi alam kalilo lake, kedamtang ningkan throkkep alam lo. Neli CEM kedo ahut, penang an eviction tekanglo. Party atum kroikre ajahak akarbar nang eviction ta. Seta neli ning hang pen abangsi eviction nangji pu alam pensi la border area an ke eviction lo, lapen PGR abang ta kapangchenglo. Non la Kheroni along PGR alam abang ta kapangchenglo. Anseta party pen nangkroikre eviction longle pu nangpukok. A leader kethe atum. Pu seta neli pa-survey dam bor-idetlo, ARO atum aphan toilo, kadokave lo, la Kheroni PGR along pen abang kechengsi PGR angbong ke dak le eviction paphrang nang. Amat neliphan lahai kadokave alam pensi no confidence motion van amatsi nangpisuntuk. Lake neli puji abangke lake party halaso ahut a president ke Jayanta Rongpi, Jayanta Rongpi abang Bihari atum aphan, Bihari pu ta kalilo, hadak PGR VGR along pa eviction longledetji aphansi halabangso angdeng alangli no confirmation kadokave ta kevansi nangpisunlo. Lasi pini ke MP methangsi MP pulote lake pini ko-an ma keklem un, la-ansi klem unpo, ansose si klem unpo. Lasi tin a problem pu ta. Dak ke ahoi alam do, dak ke hospital ave, dak ke lason ave, dak ke lason ave, ason do, dak ke hala UCC pu pini itum a MP akehai ta dolo, pini ta MP dolo seta hala UCC dak nang-apply longle pu ta ningje vangve. Ex MP atum ta ningje me apotlo, alam ador do. Ex MP atum ta dak ningje vangve. Ex MLA atum ta ador do seta halatum ta ex MLA atum ta ningje vangve. Lasi lason athak CAA alam, CAA, Citizenship Amendment Act, hala abang ta mane arnisi het ta Chief Minister aphan ningje damlo. Non kepass-etlo halake. Citizenship Amendment Act kepass-etlo apotsi sodak dak ahut ningje damde pulote ningje dam nangkoklo, tarik 12 abang ke la ta damlo. Rules ke selam bomlo. Rules le ketanglo pulote anpar ke ke-implement po. Pulote non election aphrang ajahak atum nangpulo. Nang Chief Minister abang chingki dam ke nang ke mane under dealing ajahak akam keklem damji aphan, kepatu akam nangtum pupu buja buji cheklem damji aphansi nang ke kipu dampo si neliphan non akoi nangkevang. Seta non la rules keselam bom ahut jongsi CAA alam aphuthak ta pudunde pulote dak Karbi Anglong along ta mo ke hala refugee kephlungji kali, refugee si vanthu rongpo. Halaso alam si Chief Minister along ta ithe alam ke kedam inang. Lasi, ana seta pu kangthiplo lake Sixth Schedule area apotsi non CAA abang Parliament along pass-etlo, non rules selampo, halaso rules along abang ke Karbi Anglong amen ketok ponang di. Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao amen abang ke hadak ketok ponang nelo. Athe refugee ta nangbi longlelo. Dak ke refugee mane nang kethok adim. Pini pina le mane kethok dam adim pu, keter kevar dam adim pu, ason abang ke Karbi Anglong along ke ta nangpe.